yo no quería usar máscara. Fue un consejo que me dio el profesor satánico que me dijo, sí usa máscara porque aparte eres muy penosa y te pones roja por cualquier cosa. Entonces eso te va a o sea, vas a hacer otra. Al ponerte la máscara vas a hacer otra, te vas a soltar. Pero mi primer máscara era con los ojos tapados. Y entonces él igual me dijo, destápate los ojos porque los ojos dicen mucho, expresan mucho, y más ustedes, las amazonas. Entonces, fue por eso que me hice la máscara, como para ocultar un poco así mi timidez o el nervio.